Helo, Mark Flanagan ydw I, a fi sy'n rhedeg cwmni Treganna Gin. Sefydlwyd y cwmni nôl yn 2018. Oeddwn ni'n gwneud lot o waith paratoi, sgwennu cynllun busnes, prynu'r offer i gyd, creu gwefan, a wedyn ddoth y pandemig. Hunllef i'r genedl. Ond wrth gwrs i fusnes bach oedd ar fi'n cymryd i cam cyntaf, oedd yn amseru yn hollol drychinebus. Un peth nes I sylweddoli oedd y prinder, wel dim prinder, absenoldeb llwyr o hand sanitizer yn y siops. Oedd gennau leisiant i greu alcohol cryf, yr offer i greu hand sanitizer, felly o'n I mewn sefyllfa unigryw i helpu. Nes I roi galwad allan ar Facebook yn gofyn i bobl gwirfoddoli hen gwirodydd oedden nhw'n isio mwy, a oedd yr ymateb yn wych. Nes I gasglu'r boteli yma rownd y gymuned, a o'n i'n cael lot fawr o Pernod, Cointreau, Ouzo. Wedyn nes I ddistyllu'r alcohol allan o'r gwirodydd yma a creu hand sanitizer. A wedyn jyst dosbarthu nhw rownd y gymuned. Felly, yn y diwedd, fe droedd y pandemig allan I fod yn dipyn o fendith I ni fel busnes. Oedd o'n gyfle I ni cysylltu'n uniongyrchol efo'n cwsmeriad ni. Creu rwydwaith stepan ddrws yn y gymuned, a oedd nhw'n sbardun I ni wedyn tyfu'r busnes. So, pam nes I sefydlu'r cwmni, oedden ni dal yn dystyllu yn Treganna, da ni bellach yn pentra bach enw San Sioris. Oedd gennau dim o'r offer yma, oedd gennau ddim y ffilter, y peiriant llenwi poteli, y peiriant labelu, y tanc, y dystyllydd mawr. A dweud y gwir, dyma oedd maint y dystyllydd. Dyma'r dystyllydd cyntaf un, oedd gennau hwn yn y gegin yn Treganna. Mond 20 potel dwi'n gallu cynhyrchu efo hwn ar y tro, ond efo'r un newydd, yr un mawr, allai cynhyrchu dros 200 o boteli. Mae'r broses reit syml, da chi'n rhoi'r alcohol yn y pot efo'r cynwysion, wedyn da chi'n berwi'r alcohol, mae'r stem yn trafeilio fyny'r gwddw, wedyn mae'n mynd lawr i'r condenser fan hyn, a mae'r condenser yn gostwng tymheredd y stem nes bod o'n anweddu, mae'n dod allan fel hylif. Rili syml, ond mae'n rhaid bod yn ofalus, da chi'n gorfod pwmpio dŵr oer drwy'r condenser o hyd, neu, wel, gallu'r holl beth gorboethi a wel, ffrwydro. Ar dechrau'r flwyddyn yma, oedd pethau yn mynd yn gret. Oeddwn ni wedi tyfu fel busnes. Felly o'n i wedi penderfynu lawnsio gin newydd un Prosmari a Oren Weitlyd. Mae tymor Oren Weitlyd yn reit cyfyng. Maen nhw'n dod I ben ym mis Ebrill. Felly roes I archeb mewn ym mis Chwefror. Cael rhai o Sicily. Ardal byd enwog am greu'r ffrwyth oherwydd y tir a'r minerala sy'n dod o'r llosg fynydd. O'n i'n gwylio'r newyddion, dwi'n cofio'r unfed ar 20 o Chwefror, a oedd y mynydd wedi ffrwydro. Obviously. Felly, es I ar y ffôn. Pedro, what about these oranges then? Are they on fire or what? There's a little bit of ash on them, but they're fine. Diolch byth, gyrhaeddon nhw y wlad yma, a oedden nhw'n champion. Oeddwn ni ddigon lwcus I fod yn rhan o rhaglen twf Cywain, sef The Growth Challenge, cyfres o weithdai oedd yn canolbwyntio ar tyfu busnes, bob math o bethau o achrediad I agwedd, ariannu. A gathon ni gyfle hefyd I pitcho ein cynnyrch I brynwyr yr amgueddfa, a fuon ni ddigon lwcus I lwyddo, a rwan mae'n gin ni ar gael yn yr amgueddfa yn San Ffagan, sydd yn wych I ni. A mae'r diolch yn mynd I Cywain. Diolch yn fawr iawn o fod draw i'r dystyllfa heddiw yma I weld fi. Mae gennau job bwysig iawn rwan, blastu'r gin, de. Oh, lovely. Iechyd da.